пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къэзыгъэлъагъуэ Черкесскщ, иджыпсту щыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэм. Адыгэм ди щыгъуэ махуэм техуэу, Тыркум щыӏэ хэхэс адыгэхэр гупышхуэ хъууэ я хэкужьым къэкӏуащ. Накъыгъэм и тӏощӏрэ езанэм ахэр хэтащ Налшык щекӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэм. Иужьрей махуэм Къэрэшей-Шэрджэсым къеблэгъащ. Хъыбар къеӏуатэ Кушпэ Маринэ. Кавказ зауэм дунейм трилъэщӏыкӏа я хэкужьым япэ дыдэщ апхуэдэ гупышхуэ Тыркум къикӏыу къызэрыкӏуэрэ. Адыгэ ныпхэр лъагэу ӏэтауэ нэрыбгищэм щӏигъу кърикӏуащ я адэжьхэр зрахуа щӏыналъэм. Черкесск къалэм деж Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъыр здыщагъэувыну щӏыпӏэм къыщыувыӏэхэри дакъикъэкӏэ щыгъуахэщ. Иужьым автобускӏэ къакӏухьурэ къалэр зрагъэлъэгъуащ, Хытӏыгу щхъуантӏэ жыхуаӏэ зыгъэпсэхупӏэми къыщакӏухьри Хьэбэз куеймкӏэ яунэтӏащ. Здрикӏуэм ялъагъу щӏыпӏэхэм я хъыбархэр, къуажэцӏэхэр, абы дэс адыгэхэм зэрахьэ унагъуэцӏэхэр къыхурабжэкӏыурэ кърашэкӏащ Тыркум къикӏа хэхэс адыгэхэр. Сэлэхьэм мыбыкӏэ щауэ зигу сыхэсхаӏым, ауэ солъыхъуэ, згъуэтыфым си нэхъыжьыр зыдэсар слъагъуну, ахэм срацӏыхуну, сцӏыхуну ӏейуэ сигукӏэ къоуэ, ауэ згъуэтаӏым ныджыр къэс. Сыт хуэдэ къалэм укъикӏа, сыт хуэдэ? Сэ Тыркум Къарэмэмрэщ, Астемрей къуажэс ди къуажэм и цӏэр адыгэбзэкӏэ, къэбэрдеибзэкӏэ. Абы абыкӏэ соуджакъ сыжаӏэ. Сэ Германием щысопсэу, абыкӏэ мыбы Истамбыл дыкъакӏуэри, абыкӏэ мыбы дыкъэкӏуащ ди гуауэ щхьэкӏэ. Ӏейуэ дахэу къысщыхъуащ, зэспэсащ. Ныджысту сыкъагъэнам сыкъэнэну сигукӏэ апхуэдэ къысщохъу. Гъуэгу кӏыхь тета я лъэпкъэгъухэм къыпежьахэщ Хьэбэз къуажэдэсхэр. Къэкӏуахэм псалъэ гуапэкӏэ захуигъэзащ куей администрацэм и къуэдзэ Магомедхэ Ренат. Къуажэм и нэхъыжьхэр, фащэ зэкӏужхэр ящыгъыу абы яхэтащ щӏалэгъуалэри. Абы иужькӏэ автобусхэм яунэтӏащ Хьэгъундыкъуейкӏэ. Гъэщӏэгъуэныр арати, а къуажэм и пщым къытехъукӏащ КАФФЕД жыхуаӏэу Тыркум ис адыгэхэм я федерацэм и тхьэмадэ Хьэгъундокъуэ Ешар. Хьэгъундыкъуей ӏуащхьэм тет мывэ сыным псори дэкӏуейхэурэ я адэжьхэм хуэщыгъуахэщ. Къуажэм и нэхъыжьхэм псалъэ гуапэкӏэ зыхуагъэзащ щӏыпӏэ жыжьэ къикӏа я лъэпкъэгъухэм икӏи я гугъэ халъхьащ зэман гъунэгъукӏэ ахэм я хэкужьым къагъэзэжауэ ялъагъуну. Тыркум къикӏахэр ирагъэблэгъащ ӏэдииху чэщанэм и лъабжьэм иӏэ зыгъэпсэхупӏэм. Я адэжьхэм ябгына щӏыпӏэм япэ къэкӏуахэм ялъагъур жэнэтым ирагъэщхьу къакӏухьащ. И лъэпкъэгъухэм захуигъэзащ Къэрэшей-Шэрджэсым ахэр къезыгъэблэгъа Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Шэрджэс Мухьэмэд. Дунейпсо Адыгэ Хасэр илъэс тӏощӏрэ тхурэ куэд мыщӏэу хъуну жыхуаӏэм хуэдэ дызэрызэфӏэтри, абы къалэжьа лэжьыгъэм нэхърэ нэхъыбэ нобэ къэвлэжьащи, Тхьэ фигъэпсэу. Дэ псори дызыхуэлажьэр дызэкӏэлъыкӏуэу, дызэрылъагъуу, дызэрылъытэу дыщытынращи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, нобэ къыздэсым ар дэ тхузэфӏэкӏкъым. Мис фэ нобэ фыкъэкӏуа, ар фхузэфӏэкӏа, гушхуэныгъэ къыдэфта. Тыркум къикӏа гупым адэкӏэ иунэтӏащ Мейкъуапэ къалэмкӏэ. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тыркум къикӏа гупыр Къэрэшей-Шэрджэсым зэрыщыӏар убгъуауэ феплъыфынущ гъубж къакӏуэм. Ауэ ди ныщхьэбэрей икӏыгъуэм хэтынущ Тыркум ис адыгэхэм я федерацэм и тхьэмадэ Хьэгъундокъуэ Яшар и къэпсэлъэныгъэр.